la lastan fojon mi jam mortigis unu, sed nur unu, mi volus. Mi restas ancora du. Mi pensas ke estas tri entute. Kompreneble mi povas simple provi preverkuri, sed mi preferas provi mortigi. Do se mi provas verŝajne du fojojn, kaj se mi ankoraŭ ne kapablas mortigi la minotaŭrojn tiam. Eble mi provos tri preverkuri. Kaj ne atenti. Nu ja, atenti, sed ne zorgi pri mortigado. Ili ne vere venas, ĉu? Mi pensas, ke ili neniam vere faras tion. Preskaŭ neniam. Ĉu jam malfermis tion? Jes. Do mi ankoraŭ ne volas preni tiun ŝildon, ĉar mi ankoraŭ havas la plimulton de mia unua cent. Miaj unuaj cent armaĵpoentoj, almenaŭ. Kie vi estas? Jen. Okej, do mi... Ĉu mi... Jes, mi volas... Ups! Fek, momenton. Do... mi fuŝis tion, kaj nun mi devas reŝargi, kie mi estis, kaj mi estas tuj en batalo, do mi devas tuj iri al tiu, kaj jen. Mi povas simple damaĝi ĉi tiun multege. Mi esperas, ke vi povas eĉ mortigi. Mi ne scias, ĉu eblas tio. Mi devas tre atenti pri la daŭro de mia ringo. Kaj mi devas povi eskapi poste, ĉar tio povas esti problemo, se mi ne povas... Oh, fek, jam! Mi ja faris multe da damaĝo, sed... Verŝajne tute ne sufiĉe. Ups. La lastan fojon mi uzis ĉi tiun armilon kun la libro, kaj tio ja faras multege da damaĝo. Sed malpli ol mi pensis, ĉar mi legis poste, ke fakte oni kelkaj speciale fortaj tipoj de malamikoj, kiel kompreneble tiuj minotaŭroj, prenas malpli da damaĝo de tiu pluvo, kiun faras ĉi tiu armilo kun la libro. Ĉu vi restas ĉi tie? Tie eble? Ne? Hej! Tio ne estas... Ah, tio estas... Boviĉo, mi pensas... Fek, estas minotaŭro tie! Okej... Mi kuru... antaŭ ol... rigardi... Do jes, tiu pluvo faras malpli ol tio, bedaŭrinde. Mi devas zorgi, ke mi ne trovas alian minotaŭrojn tie, kaj ĉar se mi estas trafata de la flamoj, mi tuj mortos. Okej, do jes, do la pluvo kaj ankaŭ ĉi tiu armilo. Ho, mi devas ankoraŭ uzi tiun. Se oni uzas tiun kun la libro, normale oni mortigas tuj ajnan malamikon trafatan de tiu pli fortigita kuglo, sed ne kelkaj specialaj kiel denove tiu minotaŭroj. Fek, mi ne ŝatas ke mi devas atenti pri diversaj direktoj samtempe. Ĉu mi jam sufiĉe forkondukis tiun alian por ke ĝi ne reaperu tie? Mi ne certas. Hej, mi vidis... Ah, fek, fakte do ne. Mi pensis, ke mi vidis ion tie, sed fakte tio venis de tie. Okej. Mi ne ŝatas ĉi tion. Aproksimiĝu. Mi ne volas malŝpari ĉi tiujn kuglojn, kiuj estas fortaj. Ho jes, kaj alia kion mi rimarkis lastfoje estas, ke se mi pafas kaj poste paŝas flanken, kiel nu ĉi tiel, ankaŭ la kugloj kiu ankoraŭ flugas estas iel kondukate flanken en tiu sama direkto. Mi ne bone komprenas kial,
sed ja ŝajnis esti tia, kiam mi rerigardis, respektis la videon kiun mi faris. Do tio povas esti kaj utila kaj neutila, esti neutila kiam dum tiu ludado, ĉar mi ne konsciis pri ĝi, sed se mi scias, eble mi povas kie vi estas tie, ĉu ne? Mi povas uzi ĝin por trafi ĝin eĉ se mi fuĝas ĉirkaŭ angulon eble. Jen tiel, sed estis tro rapide. Ĉu vi vidis trafis tiun muron? Eĉ se mi ne celis tien. Tiel. Kie estis tiu alia minotaŭro? Kiu estis en la cirklo? La ekstera cirklo. Ĉu ĝi revenis al la centro? Mi tre tre timas. Eble mi povas provi ĉi tiun vojon. Estas neniu. Fek. Kie vi estas? Estas ankoraŭ ĉiuj tri, ĉu ne? Mi tute ne scias kie ĝi. Nu, mi vidis unu aŭ du tie, sed mi devas esti alia tria ie, kaj mi ne ŝatas, ke povas aperi de tie, de ĉie. Se mi nun faris iris ĉirkaŭ la tuta cirklo ekstera, kaj mi ne trovis ĝin, do mi pensas, ke ĝi denove estas en la centro, do tio helpas. Ĉi tiu alia nun ja estas ĉi tie, kompreneble. Kie? Ĉu ili tiam... Ups! Ĉu ili tiam provas reveni al la cirklo, mi... al la centro, mi... petas min... mi demandas min... Oh, mi aŭdas ion. Ĉu tio estis demanta? Ne... ne estas facile aŭdi la direktojn de bruoj en ĉi tiu ludo. Mi ne scias, ĉu eĉ eblas. Ok, tio bonas. Ne, tio ne bonas. Ne, ĉesu fari tion. Ok, mi preterkuru. Ok, mi iru en la alia direkto. Ĉu estas io tie? Eble ne. Jes, ĝi havas kelkajn fojojn tiom da vivo ol la... Oh, vaĉo, fek! Aŭ... tiuj flamoj restis pli longe ol mi pensis. Eĉ tiu ankoraŭ ne mortis. Mi ne scias, ĉu mi eĉ havas sufiĉe da kugloj en mia tuta arsenalo. Ĉu tio estas bona vorto en Esperanto? Mi ne certas. Nu, mi simple provu alian fojon. Mi jam diris je la komenco, ke mi provos du fojojn. Do tio estis simple la unua fojo. Do kiel mi diris, mi ne atendis venki eĉ en du provojn per du provoj, sed mi iam sentis, ke ja mi faris bone ĝis la fino tie. Eble mi devus ne batali en ĉi tiaj mallarĝaj ĉambretoj, ĉar estas malfacile eviti tiujn ankoraŭ ne estas la viroj tiujn flamojn. Oni ne havas multe da spazio por eviti tiujn. Au. Bone, nun ja estas la viroj, ĉu ne? Ah, ne. Ankoraŭ ne aperis. Se mi volas iri al tiuj, ĉar... almenaŭ tiam mi havas la ŝancon jam elekti, kiam mi volas batali kontraŭ tiuj. Kaj mi havis momenton de trankvileco de la alia flanko, sed nun kompreneble ne plu. Jes, ja estas ankoraŭ tie viro. Bone. Ok. Ne. Au. Do mi finis... nu estas jam tro malfrue paroli pri tio, ĉar... ĉi tio ne estos la unua epizodo de ĉi tiu nova ludado.
sed mi volis diri che mi finis la unuan ludadon de Slay the Spire por la unua rolulo de tiu ludo, kaj mi volis ludi ancora la aliajn, sed mi nu verŝajne vi jam aŭdis pri tio dum la ideo pri tiu ludo, ĉar tio jam aperintos kiam vi aŭskultas ĉi tion. Mortu. Ĉu ancora ne? Finfine. Jes, do, sed mi volis ludi ĝin multe pli rapide, tiun ludon, ol mi faris ĝis nun. Mi rimarkis, ke mi prenis multege da tempo por tio. Tio ja havas senson, ĉar estis la unua fojo, ke mi montris tiun ludadon, sed ja prenis multege da epizodoj eĉ por tiu unua, por tiu unu ludado. Pro tio. Do mi ne volas fari tion tiel denove, do mi simple ludos pli rapide. Se mi ne volas montri la aliajn du roluloin, ĉar tiuj fakte estas pli interesaj al mi, kaj mi ankoraŭ tre ŝatas la ludon. Do estas nu, mi ne plu parolu pri tio, ĉar mi jam klarigos en la video pri tio. Do vi verŝajne jam aŭdis tion ĉi. Krom se vi... oh, bone. Estas la tornado iras al tiu bofiĉo. Tio estas tre bona. Nun eble iras al mi? Ah, jam malaperis fakte tiu tornado. Oh, wow! Malfortulo. Kion mi volis diri? Mi ne memoras. Verŝajne ne estis tre grava.